Чё там, bárshege assalawma áleykum. Qalaysızlar, amansızlar ma? Iya, бля, biziń aqıllar kóp ketipti ǵoy. Gaz. Qaraymız kórgen. Бля, бля, Jessica naver túsip tur ǵoy. Чё там? E, бля, uyıqlamaysızlar ma, jigitler? Obedte bir dem almaysızlar ma? Oybo. Hesh kim shaqırǵan joq ǵoy negizi. Má saǵan. Чё там? Abram, чё там? Jasur, Levinxo. Бля, sekundta kirdińler ǵoy. Ya, Jessica naver túsken, bilmeymen. Ha, Jessica kerek bolmaydı mınaw. E, блядь. Usmanov, ana, Quralbay. Ya, qaraqalpaqshalar, jigitler, házir. Atısasızlar ma, как men strim qılıp beremen sizlerge? Kóresizler me? Чё там, бля, вообще так нагрузка túsip atır. Dep atır adam sen. Чё там, бля, я túsinbedim вообще так. Qoyıp bershi. Блядь, bot boldıq qoy, блядь. Так. Oy, raxmet. Как, ne qılayıq? Telefonǵa как нагрузка túsip atır. Так, hesh almadı, просто test qılıp alıp kórip atır edim ǵoy. Sen kirip kettińler ǵoy. Test qılıp alıp kórip atır edim. Yaq, jigitler, bárshege assalawma áleykum, qalaysızlar, amansızlar ma? Qaraqalpaq sıyla da, jigitler. Búgin ne túste alıp atırsız? Búgin просто так ishim pisti, alıp kóreyinshi. Bir ózgertip kóreyinshi dep, jigitler. Odan qalsa, вообще kirip kettińler ǵoy. Просто так test qılıp atır edim ǵoy, bul zatlardı islep kóremen dep. Sonday hám, вообще так aktiv ekensiz, молодец. Давай, jigitler, qurıp otırmaymız, ya? Dawıs bári saz ǵoy. Sol waqıttan paydalanıp. Qaysı komanda, qaysı, как fight? Qaysı komandalar, давай, vizit taslaydı. Kettik, jigitler, jigi, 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 jigi. Sizlerge как oyın kórseteyin balalardan, ya, ózimizdiń balalardan. Oy, biziń как, men de ózim oynawǵa arnalmaǵan, strim qılıwǵa, наблюдение ushın jaratılǵan biziń strim, jigitler. Oy, бля, лишний adam kerek emes ǵoy. Qaytadan ash, qaytadan ash. Anda parol, блядь, qoymaǵansıń ǵoy. Usman. Блядь, parol qoymaǵansań ǵoy, menimshe, ne? Oy, basıp jiber tez. Tez-tez basıp jiber. Jigitler, oyın, á? Вообще так. XS penen Instıń fanatları bar ma, jigitler? Давай, kettik, Usmanov. Бля. Так. Bar ǵo, men Inske. Давай, jigitler. Fanatlar bar ma? Давай, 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 давай. Ayaks, onı kimmen, jorańnan sorasa? A, jorańmen sóylesip aldım ǵoy. Ayaks, hesh qanday, hesh komandaǵa pretenziyam joq. Ájelden sora. Jakodan. Так. Qanday reakciya? Reakciyasın kórsetip atır ǵoy. Ekewin как reakciya, zor balalar edi. Házir formasında bolsa, jigitler, sizlerge sonı kórsetip beriw ushın. Onda, Ayaks, sen menen de sóylesip alıwım kerek eken, Ayaks. E, onda bir sóylesip alsa, Ayaks, и odan keyin óziń bir juwabın ayt maǵan kelip. Yaqshı? 3-ke 0, ебать. Jigitler. Ins vs XS. И keyinnen, jigitler, qaysı komandalar tayın? Давай, 4-ke 4, 3-ke 3, 2-ke 2, 1-ge 1 kóre beremiz. Jaqsı. 4-ke 0. Da, Bekanıń qolınan keledi bul jaǵdaydan shıǵıp kete alıw. Так. Leon, Leon deydi, ha. Leon komanda tayın. Leon degen jigitler вообще так prakta kórmedik. Kamran Kayupov. Qalay sizler menen oynaymızlar? Bizde prakta kórgen ózimizdiń balalardı alıp beriwimiz kerek. Shettegi bala kerek emes. Да, boldı, boldı. Молодец. Всё. Дружба qabıla. Men hám qatnassam bola ma? Jason, nege bolmaydı? Ózimizdiń balalar bolsa, от души. Bári ózimizdiń balalar ushın ǵoy. Prakka kirip, prakka kirip júrmen. Kamran Kayupov, seni endi kórip turıppan ǵoy men. Kamran. Sher Toliko. Ne bola ma? Sher Toliko emes pe onday? Так. Beka. Beka da топовый игрок edi. Kiriń, oynaymız birge. Ózbek qalay, amansań, strim baslap aldım ba? Tima, awa. Просто так otırıp edim, balalardıń bári kirip ketti ǵoy strimge. Eshkimge taslaǵan joq edim negizi. Qarasam, a, Qaraqalpaq sıyla, Qaraqalpaq sıyla dep gúmbirlep atırıptı. Áy, yaqshı. Strim bolsa strim dep jibereyin sóytip. Da, drujba almadıń ǵoy biziń. Drujba házir bárin tazalap alaman, yaqshı. 40-tan kóp adam taslap qoyǵan, ne, бля, onı qayaqqa tıǵarın bilmeyatırman. Házir prakta tanıs emes balalardıń bárin óshiremen druzyadan. 2:10, вообще таки. XS Herons penen kim oynaydı, jigitler? Kim uta aladı? Bul da ózimizdiń bala, jigitler. Biziń, как, isenip otqan Bekamız hám, как. Da, Beka da вообще jilli игрок, jigitler. Kórseńiz boladı mında Bekanı. Ol hám bot emes. Da, so, oyaǵın hesh oylamappan. Tak. Inspeka, Herons, как Herons. Вообще так. Formanıń formasına kirip ketken ǵoy bul игрок. Zor oynaydı ǵoy, вообще. Bul belde kim ashıp atır? Balalar ashıp atır. Tak, Inspeka. Tak, kórdik. 14-ke 5, вообще так, jigitler. Insta joq pa? XS alıp taslaytın игрок joq pa? Insta degen komandada. Или basqa komandada bolsa hám, jigitler. Давай. Birinshi Instan soraymız, ya. Давай, jigitler, Qaraqalpaq sıyla. Qollap otıramız. Jigitler, layk basıp otıramız, jigitler. Qollap otıramız. Ебать. Assalamu aleykum, qalaysız, brat? Qalaysız, brat? Toliko, чё там? Aman ǵoy? Jigitler, endi kirip atqan barshege assalamu aleykum. Jaki PUBG, salam, brat. Strimge áwmet, raxmet. Tawsam lobby atısıp kóreyik. Boldı, boldı. Onda she atısamız. Qaydan bileyin? Ya, dım zor oynaytın bolsańlar, jigitler, tayın bolsańlar, уже давай. Búzip taslań bir-birińizge. Telefon artında qırıla bermey, mıyaqta как oyında kórsetiń. Jigitler, ya. Qaraqalpaq PUBG, assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Давай ma, jigitler, utqan adam oynay beredi. Solay kelsek pe? Joq, RP joq, RP imkanı bar. RP nede, gruppada jigitler adam qosasızlar. 10 RP bar, jigitler. Jańa jılǵa óter keshesi oynaladı, 10 RP. Utıw вообще imkaniyatı kóp, jigitler. Ele hámme uyıqlap atırıptı. Kim qırılıp atır? Yaq, Ayaks. Блять, sen hám ózińe alatın ekenseń ǵoy, á? Ala bermese ózińe. Ya, kúndegi bolatın zatlar aytıp atırman, anaw bot, mınaw bot deydi ǵoy, máselen. Sonday zatlar aytıp atırman. Keliń, oynań. Oyındı kórsetiń. Oy, блядь, óle qoymaydı ǵoy olar, e? 11ge 18. Insane, чё там? Shúkir, Vlad, qalay, aman ba? Qurı TDM ba? Da, qurı TDM. Kúndiz ǵoy ele, Prag emes ǵoy. Insane. Kún qala kún. Az eteyik bir, arqayın bir jazılayıq bir. Oynasın da balalar TDM. Tayarlanıp, tayarlanıp kelip. ID kórsetip jiber. ID. Ne ID? Oy, dawıs bar, jigitler. Men вообще ne qılıp atsam, dawısım barmaydı. Ey, oǵan itibar bermeysizler. Jigitler da, áne, Jasur jazıp atırıptı. Gruppada 10 RP, jigitler, utıwıńızǵa boladı. 10 RP. Какой-то bir 100 adam qosasızlar, jigitler. Tanısıńızǵa aytıp qossańız da boladı. 20, 20, 30dan qosıp taslasańız, óshe tek bir imkaniyat sizde payda boladı. И jáne 100 bolsa, jáne eki imkaniyat boladı. Jáne bes márte sóytip qossańlar, jigitler, bes márte. Даже bes RP. Urısıp taslawǵa hám imkaniyatımız boladı, jigitler. Sonshelli shans, sonsha AirPod utıwǵa shans boladı ещё, jigitler. Ha, jigitler, eksklyuziv penen XS oynaydı. Jigitler, XS eksklyuziv. Baslanıs pa strimde? Enkes, raxmet. Ha, jigitler, raxmet. Enkes, raxmet. Jigitler, bárshege raxmet. Toliko, вообще молодец. Qaraqalpaqshalar, jigitler. Ебать, biziń balalar qayda? Jigitler, эксклюзив, весь как эксклюзив, и потом Team match. Let's go. Jigitler, davay, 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 oyın kóremiz. Dawıstı aytıń, jigitler, dawıstı qalay sazlayın? Dawıs qalay? Normalnıy ma? Házir tústi ma, jigitler, ornına? XS Herons и eksklyuziv Kaptain. Jigitler, odan keyin qaysı neler tayın, jigitler, qaysı igroklarımız tayın? Oyın kóremiz. Qaysı komandalar? Tak. O, и как, jigitler, XS igrok degen, XS Herons degen igrok вообще top pa deymen, a? 2-0. Qaysı komandalar, jigitler, fanatları bar? Qollap otıramız. Davay, qaraqalpaq sala, jigitler. Ózimizdiń igroklar bári. Brat, TDM turnir ma? Просто так, kayf ushın, jigitler. Vizit taslap bir-birine, по-дружески oyın. Bahadır Jumabaev. Anıq utaman deydiler bolsa, jigitler, как ayırıp taslayman deydiler bolsa, kele beresizler. Sizlerge противник много вообще tawıladı. XS Herons, eksklyuziv igrok, Kaptain. 2-3. Tak, kambek qıldı, ya? Kambek qıla aldı. 2-0, обратно 3-2. Jaqsı. Jigitler, ping qalay? Ping, ping, kayf pa? 24, 28. Men de solay. Sizlerde qalay ping? Jigitler, qáleseńler, как obedten boladı strim. Вообще так. Sóytip qollap otırsańızlar. Ses, ses qalay, Bahadır? И, jigitler, 10 RP kerek degenler. RP kerek degenler, jigitler, RP almay júrgenler, и keyingi sezonǵa hám alıp qoyaman degenler, jigitler, 100 salıp beriledi, dım bolmasa RP ushın. Jigitler, mınday 10 RP Telegram gruppamızda 100 adam qosasızlar, и gruppaǵa ózińizdiń ornıńızǵa basqa adam, tanıslarıńızǵa qostırsańız da boladı, jigitler. Joralarıńız bar. Как 100 adam qosasızlar, bir nomerge iye bolasızlar. И RP utıw shansın kóbeytiw ushın, jigitler, basqa da jáne bir nomer alsańızlar boladı, вообще так. Qansha adam qossańızlar, qansha ret 100 adam qossańızlar, jigitler, sonsha nomer alasızlar. И sonsha RP tolıǵı imkaniyatıńız asadı, jigitler. Dawıs qáne? Dawıs nege joq? Ебать. Dawıs qayaqta? Jigitler, házir usı oyın bolsın onda, ya? Dawıs óship qaptı ǵoy. Nege? Ничего, ничего. Главный, házir oyın bolsın. Oyındı úzbeymiz, kayftı buzbaymız. Сразу házir dawıstı ne qılıp jiberem. Oyınnıń dawısı ma? PUBG Escape. Так. Teńge teń. Men teń kúshler arasında bolatının как bilgenmen. Вообще так, jigitler. Dias, Dias. Чё там, Карамат, qalaysıń, aman ba? Komandań bar ma? Или óziń oynaysań ba? Qaysısı menen oynaysań? Óziń kapitansań ǵoy, давай, вызов tasla óziń. Так. Házir qoyıp berse, любой men, utqanı menen oynayın deydi. Insane. Давай, давай. Xerons, вообще так, jigitler. Házir eki márte oynadı. Eki márte oynadı ma, bir márte oynadı ma? Mega menen oynadı. Brat, qalaysız? Yarına PUBG hám shúkir boladı. Jigitler, qalaysızlar? Endi kelip atqan barshege assalawma áleykum. Boldı, boldı. Oynasań kóreyik, Karmat. Kórip tursızlar, вообще так, qanday игрок eken. Masterka. Так. Xeros bul jaqta, kep turayın. Бля. Layk baspay kirip, az tódemde oynap qalsań, utılıp qalasań qurı. Бля, kúydireseń sen hám. Insey. Ё-моё. Kaptan. Kórdik, jigitler. Kaptan utıp kettim, e. Abdi, brat, 110 alıp jibershi. Abdi, brat, men Hegoman. 100 alıp jibershi. Quday beredi. Otırıp qoyasań. Mınaw degen страшно terlep atır, бля. Blue team victory. Team match. Let's go. Team match, let's go. team victory! Ábdil, lobbi ashıp beresiń ba birew menen? Tak, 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 tak. M24 te oynap kóremiz. Kim bolsa da. Tak, dawıs bári saz ǵoy. Tak. Okay. Davay ma, NTǵa vizit taslaymız, á? Raxmet, Furqan, как Furqan, da. Raxmet, Qalabaeva. Boldı, boldı. Qoya alamız hámmege, друзья. Ayırıp almaysań. Atap ayırıp bersem, ya, akkauntıńdı berip jiberseń be? Berip almaysań. Akkauntım sennen qımbat. Bolsam, akkauntıńdı berip jiberseń be? Akkauntım sennen qımbat joq pa? Wait for me. Okay. Jigitler, Excel menen 4-ke 4 oynaytın bar ma, jigitler? Segiz attı, прям segiz deydi. Eksklyuziv penen 4-ke 4. Meni igroklar вообще biytap. Bankay, Mak. Jigitler, raxmet, jigitler. Appas Polatov, raxmet. Turın, maymıl. Okay. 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 E, 95 qońıraw eken ǵoy, e? Abdi. Abdi. Ana chatqa sóyle. Jigitler, eksklyuziv. E, tema qara eken. Insane with Atom. Davay, qollap otıramız, ya. Oy. Oy. Блять, Insane вообще друзьямda joq eken ǵoy. Крыса, блядь. Házir. Вот, блядь. Zvezda, блядь. Óship taslaǵansań ǵoy. Ey, бля, onday bolmaydı ǵoy, Insane. Bir Atom menen oynaysań. Shıq. Блять, Insane, а что так? Ne istep otırsań, óziń bileseń be? Kúldirge. Team match, let's go. First point for the red team! Oy. Da, jigitler, kettik, boldı. Azan menen ne isteymen? Azan menen emes, obed boldı, Ruslan, чё там? Áy, ishimiz pisip atır bizlerdiń. Tak, jigitler. Tak, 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 tak. Bári zor. Kettik pe? Ruslan, ishimiz, ishimiz. Kettik. TM Qarekeń. Eksklyuziv. Jigitler, TM Qarekeń qollaytuǵınlar bar ma? Eksklyuzivti. 3 ke 0. Alıp beremiz. Tak, jedi. Minus. Ruslan, чё там, Ruslan, давай qollap otıramız. И layk basıp otıramız. Kettik. Qaysı, sen qaysı komanda, Ruslan? Eksklyuziv, Insane, TM Qarekeń, Atom. Лапами. Tamam, aka. Что там? Shúkir, boladı. Qalaysızlar, amansızlar ma? Anam oynayıq. Boldı, boldı, oynaysań. Komandań bar ma? Bolmasa, búytip basla. Qaysı komanda? Atlan, jaqsı otvet berdi. Kele aldı. Я заебал. Atlan. Da. Jaqsı. 6-ǵa 2. Eksklyuziv igroka. Insane aldına. Moskva taǵı. Da, boldı. Ya, kesh, Drakon, VIP, VIP, VIP bir oynamay ma balalar menen? Aha. Aha. Güzel. Hello. Ya, заебал. Bar, erinbey, ana akkauntıńa layk basıp jiber, umıtıp kettiń sen. Drakon. Layk basıp ketken. Tak. VIP basa basa. Qayaqta basa basa? Qolım pisik dedi. Otırıs bak. Obedten baslap ne otırıspaq, oǵan eme? Ya, sen laykiń 60-layk eken ǵoy, bolsa, bolsa, Drakon. Ya. Qıynala berme sen, Drakon. Tak, TM Qarekeń igroka. Jaqsı oynap atırıptı, ya. 8-ge 5, jigitler. TM Qarekeń igroka, atıp at. E, Drakon, sen jáne bir nomer almaysań ba? Almaysań ba jáne bir nomer? Há. Insane oyının kóreyik. Давай kóremiz Insane. Sizlerdi как kórsin, jigitler, arqayın bir obedte. Prak, prak dey bermey, jigitler. Sizlerge как oyın kórseteyin dep. Insane. 13 ke 7. Qarsılasqa atlı jigitler hám Qarekeń. Eksklyuziv. Rayon aytatuǵın bolsam, jigitler, Eksklyuziv Moynaqqa tiyisli. TM Qarekeń Qońırat. И basqa rayonlar bar ǵoy, ishinde. Основной Qońırat. Assalawma áleykum, jigitler. Kim olar? Что там? Red komandası joq pa? Red endi boldı. 15 ke 8. 2 minut waqıt. Aton jáne de shıǵıp keliwde. Да, что такое? Minus. Neshe FPS sende? Mende 60. Meniń FPSim ne kerek ol sizlerge? Во, Insane да, вообще так. А то он как раз играет. Qatıp atır, qatıp atır pa? Bul tez, tez, ne, tez qol ashqan zatlar ǵoy. Negizi tez qılıp, как bir zatlar ózgertemen dep. Ya, qatıp atır eken, ya. Bitrate, ol bitrate baylanıslı emes, jigitler. Tınıqlıǵına qaraydı, sizlerdiń qatqan qatpaǵanına qaramaydı. Bitrate. Bitrate, jigitler, связь, nesi bolǵanına qaraydı. Mıyaqta kompyuterden bolıp turıptı ǵoy. Red team victory! Strim tawsıldı. Endi как настройka qılayınshı zatlardı. Jigitler, ana Maqsat Bazarbaev degenge otvet bere qoyıń ózińiz, jigitler. Ózimizden shıqqan dalboyob jaman boladı da. Solay ma? Tak. Aw. Tak. Jigitler, ne ǵoy, búgin как стрим házir tawsılıp otırıptı, biraq búgin erte baslanadı. Magnum ózi sonday, ana, ózi sondaylar kelip qaladı. Bilmeyseń. Jigitler, bárshege raxmet. Búgin erte baslanadı, búgin просто bir zatlardı test qılıp kórip atırman. Raxmet от души bárshege.